He, in the Politburo meeting itself, he also expressed his desire that he had been in this parliamentary, that is called, say, process for campaigning. Yeah, no, no. In this system for more than couple of decades. This time, he liked to concentrate in the party organization. So that's why he should be relieved. And this issue came up here in our party state committee and secretariat. Secretariat requested him. Secretariat requested him, "Please, you rethink, you reconsider." Rajya committee ebong Rajya Sompadok Mondoli twice ওনাকে আমরা অনুরোধ করেছি, overwhelming majority of the state committee and the state secretariat, entire state secretariat, যে আপনি আপনার এই সিদ্ধান্ত যে একটু পর্যালোচনা করুন। এবং উনি বলছেন, না, আমি একবার বলে এসেছি, আমি একবার আমার ডিজায়ার এক্সপ্রেস করেছি, তারপরও ওনার ইয়ে সত্ত্বেও আমরা পলিট ব্যুরোকে পাঠিয়েছি। যে পলিট ব্যুরোতে বলে আসলেও কমরেড মানিক সরকারকে এই নির্বাচনে আমাদের লড়াইয়ে নেতৃত্ব দেওয়ার জন্য, পলিটিক্যাল নেতৃত্ব দেবেনই, ইভেন নির্বাচনে দাঁড়িয়ে এই দেওয়ার জন্য তাকে আরেকবার সুযোগ দেওয়া হবে। আমি আপনার জানার জন্য বলছি, Politburo this afternoon directly spoke to Comrade Manik Sarkar, several Politburo members, including General Secretary. Comrade Manik Sarkar humbly informed them, না, আমি করতে চাই না, বরঞ্চ আমি সাংগঠনিক কাজে পার্টিকে আরো বেশি সময় দিতে চাই, আরো কনসেন্ট্রেট করতে চাই। দীর্ঘ বছর কাজ করেছি, নিশ্চয়ই আমাদের গভর্নমেন্ট ফর্ম হবে এবং সেখানে তার অভিজ্ঞতা নতুন যারা নির্বাচিত হয়ে আসবেন তাদেরকে গাইড করে, পরামর্শ দিয়ে তিনি সাহায্য করবেন। এই হলো এই। আপনি আরেকটা দিক থেকে দেখুন, উনি ধনপুর থেকে ক্যান্ডিডেট হওয়া মানে ওনাকে ধনপুরের মধ্যে কনফাইন করে রাখা, কারণ বিজেপি তাই করবে, ধনপুর থেকে বেরিয়ে আসতে দেবে না। টোটাল স্টেটে ক্যাম্পেইনের প্রবলেম আছে, প্রশ্ন আছে আজকে। আমাদের সেক্রেটারি নিজেও ক্যান্ডিডেট, যাতে ধর্মনগর থেকে সাবরুম অব্দি যে ক্যাম্পেইনটা, এই ক্যাম্পেইনটা কে করবে, কিভাবে হবে, কাজেই আমাদের তো রাখতে হবে এইভাবে। So, Kokborok media any, ektu Kokborok ektu boli, Kokborok any list tarikha. Oro main chini je taklai ni chongmani ni je abo wngkha to restore the democracy, rule of law, constitution samung tangya, abo khainai. So, abo tangya wngkhai je employment opportunity, everything last 5 years it was denied. Abo sekjak. Abono abo buskang narwgwi chwng taklai ni i chongmari thung tongo. Ebong chongmari o taklai chini je chwng 47 oro karikha, kaisa independent no chwng phatar hoite bono support rinai. Tai je oro 24, more than 50%, ordhek ni slai kwbang wngkha sikla, orthat kwtal, educated, young, talented, tai lukurok bai loye wngwi samung tangnai, amtwino chwng saklai abo khlai. Sir, tini ni o salo bwchaui norok koita seat o phai mano hwnwi asa khaisa? Nischoi chwng abo khainai. Tamo hinnai, Bangla bai hinnai nirongkush সংখ্যাগরিষ্ঠতা, absolute majority chwng mannai. Absolute majority chwng o confident nwi nokol. Tipra Motha ni bwkhak twi sir tamo response rwkha? Tipra Motha ni borom gwnang chairman bo sahorkha miyano ano. Chwng Article 244A naio. Abo je geographical integration, orthat rajyono swbaiya. Chwng sakha, Article 244A Council Cabinet khainai hinwi sajak kha. Kintu kubui kubui Tipra Motha je aborokno chaitokmani, chini hukumu, chini rang ajimung ba economy, chini history, culture, language, Article 244A bisingo aswk mungsabo kwrwi. So, aboni slaibo kwrak, aboni slaibo taibo kuchuk, powerful, amtwi autonomy chwng sannai ek loge, ebong abono joint statement khai chwng lukurokni thani yapharwi rwnai. Ani o abono bo chwng reply manya kho, nabo khaiya kho, habo khaiya kho, chwng naising tongo, ebong tabuk jora bo saklai tongo, Tipra Motha jodi phaio, dorkar nangkhai chini chwng candidate saklai phano, chwng borokno noroi chwng adjust khai. Congress ni bwkhak twi sir je seat yakarwi tongmani borok khe raji da wngkha 13 ta je tong tongmani. Ang saka bele je 12 ta jora miya jora abo tongmani chini phungo borok tai kaisa sankha, so bono bo gosikha. Borok saka sonjao borokni Central Election Committee meeting tongo. Asa khaio abo wngnaiya. Jai hok chwng ja alochona wngkha, base khai abono chwng open narwkha. Ha, onno ke bolse jabe? Abole chwng abo khlai phano ta alochona, bo to koklam chaplai khe wngnai. Jemon Congress bai chwng 13 ta phaimani, aboni bagwi chwng more than six times ta achuk. Tipra Motha bai achuk mano, Tipra Motha bai achuk, achuk kha, achuk yang achuk, achuk kha. Tai bo achuk kha. Abo to ang bo bai kha. Oro se media. Chwng bwkha bwkha khulogwi no Tipra Motha bai adjust khainani chwng tak ponto chwng chaitogo. Chwng nai. Jitu বাবু, তিপ্রা মথা যদি আপনাদের সঙ্গে আসে,